salo nirbachon, tini ni o pandani sobhani sobhapoti, o amchaini no chairman, tei chini tabukni candidate chini borom gwnang sir Rabindra Debbarma, tei oro phai manjak chini Tripura Simna Block Committee ni Tipra Mothani khoroknwi Vice President, tei o amchaini joto member, chairman jotono ani ekbarino khani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Chwng tini nokni o jagao tini tamoni bagwi soba khlaina phaikha, haya khe ba tini nok kuthumani panda tamo? Chwng naidi, chwng bebak borokno sio hai se. Chini Tiprasarok, o Tripura rajyo o chwng Tiprasarok bwswk jora tei thwngjagwi tong. Chini Tiprasarok bwswk jora tei dukho kosto manwi tong. Tini oboni bagwi se chini Maharaj, chini Bubagra, chini Tiprasarokni bagwi o hao chwngno mwthangnani hinwi tini chwngno chobao ongkhorkha hai se. Chini bagwi tini sanani thangkha hwnkha khe chini Maharaj, chini Maharaj ni sabo tongba? Chwng kaham kheno bujio hai se, chini Maharaj ni kebo kwrwi, bini bwsa bwtwi kwrwi, tini bo saboni bagwi choba khlai tong? Tini saboni bagwi choba khlaina na Maharaj? Tini Tiprasa, nono, ano, suke, dukhe, nini bwsa bwtwini bagwi, tini Bubagra, chwng jotono no bini bwsa bwtwi hinwi tini chini bagwi choba khlai tongo. Hwnkhe chwng samina nango hai se, o Tripura rajyo o chwng Tiprasarok chini manthai soktaini bagwi agini dinni sini CPM ni amalni sini chwng sani phaimani, phiyaba o CPM ni amalni sini chwng dukho kosto mani phaimani, tabukbo chwng manwi tongkho. Tini ang sanani muchungo hai se, lai thangnai sal bai tini ni o sal tamo pher? Lai thangnai CPM ni sal bai tini no BJP ni sal tamo pher? Kunu pherya hai se. Tini sal hai se sabka sath sabka bikas hinwi. Tini chini Tiprasa ni bagwi tamo sabka sath sabka bikas khlaikha? Tini 14 lakh Tiprasa ni khibwi, nono ano khibwi, tini tamo sabka sath sabka bikas? Tini chini rwng swrwngnairokni, tini Roman script maya, tini bahai khe sabka sath sabka bikas wngwi man? Tini chini Tiprasarokni manthaino rijakya, tini bahai khe sabka sath sabka bikas wngwi man? Tini nini amchaio, ani amchaio kunu development kwrwi, bahai khe sabka sath sabka bikas wngwi man? Tini ang sanani muchungo, chini oro kwbangma amchai tongo, kwbangma chini borok o jaga tongo. Tini norokni keboni jagani kagoj tore tong? Keboni nokthani jaga kagoj tore tong? Baksani tongo, baksani kwrwi wngwi mano. Tini o jagani kagoj kwrwi wngkha hwnkhe chwng next generation o haya khe ba future o tei koyek bosorni pore chwng tamo wngno sai de man? Je somoyo chini jagani kagoj kwrwi din salsa omo hai phaiya hai se je SDM, DM, nini tosil twi jephuru nini jaga, nwng je nokthai tongmani, o jagani malik sabo? Nwng sana hai se kha torwi, o jagani malik ang no hinwi. Phiyaba proman phunukdi, nwng proman ribinani nini tamo proof tong? Jephuru jagani kagoj kwrwi, o somoyo nwng ma uansukna hai se. O somoyo nono sanai, omo nini nokthai ya, omo nini ari ya, nwng o jagani ongkhorwi thani hinwi nono sanai hai se. Nwng aphuru boro thangnai? Nini bwsa bwtwino khibai, nini nokthaino khibai nwng boro thangnai? Chini borok chwng uansukna nango hai se. Oboni bagwi se chini Bubagra, chini Tiprasani manthaino rinani bagwi, chini Tiprasani jagani kagojno swnamnani bagwi, tini land rights ni odhikar sanai tongo hai se. Tini chini Tiprasani economic kwrwini bagwi, tini develop wngnani bagwi, tini chini Bubagra Tiprasa accord sanai tongo hai se. Tini chini bororokni chini safety kwrwini bagwi police protection sanai tongo hai se. Norok nukna hai se, lai thangnai salogo chini bororok bujago, tokjago, butharjago. Omo hai khe chini SDM sir Sukuram Debbarma sorok on the spot guli khai butharjago. Bini kunu justice kwrwi. Omo hai khe chini Parmeshwar Reang song butharjakha, Biswajit Debbarma fireman song butharjakha. Sal kwthang kwthang swi wak tok hai khe butharjago. Bini kunu justice kwrwi. Chini borok rape khlaijago, jaga jaga bujago, tokjago, bini kunu justice kwrwi. Oboni bagwi se chini bagwi Tiprasa accord sanai tongo. Chini safety ni bagwi chini borok bujiya hai se. O buini dophani borok bono logi riwi tongo hai se. Tini Professor Doctor Manik Saha, tini chwng srai srai sio hai se. Bo Bangladeshi hinwi chwng sio, tei phano bono logi riwi tongo hai se. Bini bupha Makhonlal Sahani tabuk phano Bangladesh o electric bill phaiwi tongo. Chwng khasina nango Tiprasarok. Chini Maharaj je jagao chini Tiprasarok jephuru jwngjal wngkha hwnkhe bini bagwi khorang tisao. Chini Maharaj je jaga phatar hasteni borok chini borok phaimaya wngkha khe bono tunani bagwi chubao. Chini borok jephuru kosto wngwi tongwi, rugi sugi, chukhe dukhe joto jagao chini bubagra chugo. Tini norok nukha nukha, tini Manik Saha, o Tripura rajyoni Chief Minister. Tini chwng 14 lakh Tiprasani khibai bahai khe sabka saath sabka bikas wngwi man. Kunu jibono sabka saath sabka bikas wngwi maya hai se. Tini Tribal Welfare Minister Bikas Debbarma tamo khlaikha? Bo Tiprasarokni hamkrai montri. Tini Tiprasarok tamo develop rikha? Tini Tiprasani bagwi tamo khorang tisaka nini ani bagwi? Chini 14 lakh Tiprasarok chini swinani porinani bagwi Roman script sana porjonto bo khorang tisawi maya. Phiyaba bo khoroksa Tribal Welfare Minister. Tiprasani montri, tini nwng nono je vote rinai bini montri hai se, o Tripura rajyoni montri nwng. Tiprasarokni phan nini thani twi phaio hai se. Phiyaba tini rijakya. Chini ADC amchaio rang rijakya. Oboni bagwino chini bubagra tini direct phan sano hai se. Chwngno chini direct phan ridi hinwi. Chini manthai chini yagono ridi hinwi tini sanwi tongo. Joto nini ani bagwi. Oboni bagwi chwng uansukna nango. Sabo kubui, sabo tatal. Chwng sabono rikha hwnkhe, sabo chini bagwi samung khlainai. Tinini o gonotontro o chwng jotono vote diwino chwng chini manthai sokthai masano hai se. Tabuk rajtontro liya, gonotontro chini odhikar tongo. Chwng nono vote diwo chini manthai nwng chwngno ridi. Phiyaba bo tamo sa, norok ano vote didi, ang nono norok manthai rinai hinwi sao. Phiyaba omoya hai se. Nwng tini chwngno ridi, tarpore chwng nono rinai hai se. Bohot din thago kahai se chwngno, bohot din chwngno swklwk kha. Chini manthai sokthai sukhe dukhe bebak jagao borok chwngno o ADC area no pondo subainani bagwi chaitogwi tongo hai se. Chini o ADC amchaino tini subainani bagwi tini nai tongo. Tini TTAADC o joto tongwi manani hinwi sawi tongo. Phiyaba o ADC amchai omo chini Tiprasani bagwi sini se. Borok tini chini Tiprasa amchaino tini Bisramganj no tini Nogor Panchayat samkha, tini nini amchai wngwi mano, ani amchai wngwi mano, nini area wngwi mano, ani area wngwi mano, tamo thik tong. O din sacha o chwng mungsa bebak Tiprasa tonglak. Oboni bagwino 8 bosor wngkha tini BJP sorkar phaimani. BJP government achukmani chini Tiprasani hani land ni rights no chini jagani kagoj tabuk phano ek phuta phano swnamwi rijakya hai se. Tini chini ADC area subainani bagwi tini chaitogwi tongo. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song. Tini chini oro candidate chini bubagra chong hajak. Tini nini ani sukhe dukhe nainani bagwi tini o candidate tangwi chong hajak hwnkhe chwng kwplai wngmani pore chini bubagra teibo khorang tisawi Delhi ahai jagao khorang tisai manani bagwi se tini o candidate rok chongo. Oboni bagwi chwng bujinani nangnai hai se vote painani bagwi phainai, rang puisa nono rina bagwi phainai, nok kaisa rinai, nono wak masa rinai. O wak masa, tok masa, pun masa norok ta paijak di hai se. Norok jodi wak masa, tok masa, nok kaisa paijak hwnkhe nini next generation, nini future, nini bwsa bwtwi no phalmani kwlaio. Oboni bagwi chwng uansuknani nangnai, rang lub rok bo party swlainai no, bo thik jaga tongmaya, o rang lub ni uklok uklok norok ta thang di hai se. Chwng gorib Tiprasa rok, o hani bwsa, o ha sini, chwng o hano hamjaknai, o hani kwrwi sini mungsa kwrwi hai se. Oboni bagwi bwskangni salo chwng joto nini ani bwsa bwtwi bobiswtno uansugwi, next generation future no uansugwi phaidi. Chwng chini o thansa ni mari o chwng vote dilaiyani. Oboni bagwi tini norok je phainai jotono ani khani hamjakma tei chobani chiba yaphuru o dogan pat o amchaini joto lukurokno ani khani hamjakmani tei chobani chiba yaphuru norok thansa tongdi, norok bubagrani je ideology bubagra chwngno kunu jibono khipglak, bubagra post tei position no hamjakya, bo sudu Tiprasano mwthangnani bagwi chini phaio. Bubagra ayuk lokthung. Chini Tiprasa dopha dakti dakti mwthang thung, chwng joto Tiprasa phaidi bwskang nirbachono thansani mario vote dilaino. Khulumkha.